sivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Tuzaan ah rak kan zohtu mipi nan dihlak Vaurawng team nih lunglawm tein kan in don hna. Atu bantuk in caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek dih caah kan miphun dothlennak caah rianṭuannak caan ṭha kan hmuh i tuzaan zong mipi nan hmai ah Dr. Ram Bik Lian sawm in nan hmai ah kan rak chuak. Hi bantuk in caan ṭha kan petu Pathian amin kan thangṭhat. Tuzaan kan program Pathian sinah apnak caan a si lai i Biakku nih kan program Bawipa sinah a kan ap piak lai. A poi lo, poi lo, kan van in hngah ko. Lak ve ta bak ah ka chuan. A poi lo. Van ei lo lo ve ta ko. Ai lo, poi lo. Lo kha thla cham hna usih. Bawipa kan i lawm tuk. Tuzaan tuzing caan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek ṭhan le Vaurawng tlang aunak ah kan ram kan miphun kong biaruah khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah Bawipa kan i lawm na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Tuzaan zong Bawipa bia kan chim kan holh kan rian nangmah nih kan telpi kan hram tho a dih dongh tiang te nangmah nih kan telpi lam kan hruai ko. Kan nunnak kan cah tang rihmi vialte nangmah kut thiang ah ap ṭhan in Jesuh na min lunglawm tein thla an cam Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun Vaurawng a rak zohtu mipi mi tampi nih an kan zoh khawh ve i kan bia an ngaih khawh ve nakhnga ding caah Vaurawng phei a rak zohtu paoh nih share rak kan tuahpiak u ti kha hawihlan bik te ah ka van in nawl hmasa hna. Ram le miphun ca nunnak a liam cangmi hna kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna upatnak kan pek hmasa hna. Ram le miphun dothlennak ruangah hliam a tuar i pum a tlamtling ti lomi, ram le miphun ral thawh ruangah inn le lo a nei ti lo i ihnak hmunhma, riahnak hmunhma zong a nei ti lomi, inn le lo a nei ti lomi, rawlṭam tihal in a ummi, thonginn chungah a ummi hna, nutar putar hna a tar cang i dam lo zongah sizung zongah ṭhiṭha te thlopnak a nei lomi hna, fimcawnnak a ngei lomi hna kan fale vialte ram chungah kan mipi nan harsatnak ramleng a ummi mipi nih zeitik hmanh ah kan philh lo ti kha ka van chim ta. Nan caah thlacamnak an siseh, chaw le va in siseh kan ti khawh tawk tein nihin ni tiang kan in dirpi hna i kan in ṭanpi hna. Kan miphun dothlennak kan tuahnak ah ramlak ah hriam a tlai i a ummi dihlak nan dihlak lungdong loin teinak kan phak tiangin hmai ah kan kalpi peng ko ti kha ka van chim ta. Asiahcun tuzaan kan program hi tulio kan boruak zoh in Israel le Hamas kahdohnak ruangah zeithil dah a chuak kho, a cang zeithil dah a cang cang. Cun hi raldohnak hi tuan ah a dih lai maw ti bantuk tete kanmah le kan sermi cucun tulio raldohnak hi Bible nih a chim ningin a rak chim chungmi a si maw ti bantuk tete tiang zong kha a herh ningin i halnak le i ruahnak caan kan nei lai. Cu pinah cun atu bantukin miphun dang hna ral an i doh tikah zei bantuk dah an dirhmun a si i cu lio ah kannih kan miphun nih teh kan ral dohnak hi zei bantuk in dah kan kalpi ve lai i zeitindah thazaang kan lak chin lengmang lai ti zong kha kan hon i ruah chih lai. Cucaah cun tuzan i bia a kan ruahtu ding Dr. Hram Bik Lian hi mi tampi nih nan rak theih cangmi a si lai. Anih hi Delhi ah a um i Bible lei in degree doctor a ngahmi a si. Delhi i Vaurawng Medical Center ah hin amah hi a kan hruaitu bik a si. Cun Vaurawng Medical Center committee team chung zongah anih hi assistant coordinator coordinate a si. Battak tein tutan i kan dothlennak ah hin caan pek in sining vialte a ti khawh chung pek in kan miphun dothlennak ca rian a ṭuanmi a si. Cucun Bible lei in Facebook ah a bia tampi ngaih awk a um, YouTube zongah ngaih awk a um i midang tete Bible thiammi hna he zong Bible biaruahnak phei te an tuah i cuticun an thawngṭha an i ruahmi le Bible an chimmi mi tampi nih kan rak ngaih cangmi a um lai. Kan hnulei te ah khan Israel raldohnak kong, Israel le Hamas dohnak kong he pehtlai zong in live ah a rak chimmi kha nan hngalh i mi tampi nih nan ngaih ti kha kan van hmuh. Le cucaah cun tulio kan dirhmun ah anih hi mino a si. Asinain Bawipa nih a hman cuahmahmi a si caah a hmurka chuak zong a bia hi ngaih a nuam i minung cawnnak lei zong in theihkauhnak tampi a neimi a si tikah amah hi tuzan caan ah hin kan hon sawmnak kha a si. Atu cu hika Dr. Hram Bik Lian na cungah kan in lawm tinak langhternak caah khan kan dihlak in kan pei kan van beng lai i cucun amah sinah caan kan van pek colh lai. Kan pei beng hna usih. Sia Bik nangmah caan. Umawi le Vaurawng team nan cungah ka lawm tuk ka lawm tuk hringhran. Tuzan ah kan miphun hna he ai pehtlai in atu i kan ral tukmi le Israel ram i ral tukmi hna hi zeidah a lawh kan lungput kan tuk ning hna ai lo maw ti tiang zong khin vun zoh pah usih ti kha kau nawn pin tuzan hi kan ti mi Israel le Hamas pawl an tuknak kong lawng thawng thanh kha si loin kan i tinhmi taktak cu kannih kan miphun tah tutan i kan vawleipi nih a buaipi cemmi Israel hna raltuk ning le kan raltuk ning te hna tahchunh awk a ṭha te ha lo maw cun i a hleice tein Bible nih hin raltuk he ai pehtlai in hin zeitindah a kan cawnpiak? Ralkap si, ralkap ṭuan hna hi Bible nih zeitindah a chim ning si? A zeitindah ralkap hi kan ṭuan awk si i tu kan ram ah hin ralkap taktak Bible ning in ralkap taktak timi hi mi Aung Hlaing te man si maw kan kanmah ti te hna zong kha tuzan ah hin tam deuh in chim u si ti ka duh i kau nawn in kan chim lai i Israel lei le Hamas lei tu kha cu a tawinak deuh tun khan vun chim khawh kan i zuam te lai. Tuzan i rak kan zohtu nan dihlak zong nih rak kan share piak ṭhan u law tu hi kan chim dingmi hi biapit dawh si biapit dawh si i biatak tein tuzingka ah miphun caah rian kan ṭuan ṭi ṭhan hna lai miphun kong kan chim ṭi ṭhan hna lai ti te kha biahmaisa ah lawmhnak bia chim pah in hun langhter ta ka duhmi si. Si tutan ah Israel miphun le Hamas karlak i dohnak a hung chuah tikah miphun dang hi dohnak hi ai lo lo. A luanciami caan zeimawzat lio ah khan Ukraine ram le Russia ram zong an i do ko. Asinain a Ukraine ram le Russia ram an i do tiah khi kan cuanh cio hna i thawngpang zong kan rel cio ko hna nain Israel ram i doh bantuk cun vawleipi a tlerh lo, vawleipi kan thinphang lo. Cun Africa ram ah Sudan te hna ah he lo tiah ram khat le ram khat an i do ve ko. Ram chung cozah zong kha an i do ko. Asinain a an i do kan ti i kan thinphang lem lo cu vial cun a dih. Kanmah kan Kawlram zong ah hi lo tiah thi deng in kan i do i kanmah ram chungmi cu kan i buai sek nain Israel ram i doh bantukin Israel ram ral thawh bantukin vawleipi nih an thin an kan phanpi lo. Vawlei cung khuika hmun dang paohpaoh i ral an thawh, an i tuk, an i thah len zongah Israel ram ral thawh bantukin vawleipi hi a tlerh kho lo, vawleipi hi a hnin kho lo. Cucu zei ruang dah a si ti kha Bible cherhchan in a biapitnak te a pakhatnak a hun langhter ka duh. Kan Bible nih vawlei caan donghnak a rak naih tikah hitihin ral a tho te lai, hi bantuk hi a cang te lai, hi bantuk thil a tlun tikah hin Jesuh Khrih a rak ra deng cang timi kha nan vun theih te lai ti a chimmi vialte kan zoh tikah Israel ram in a cang te dingmi lawng te an si. Israel ram cungah a chuak te dingmi lawng te an si. A hleice tin ral tuk he ai pehtlai in donghnak ralpi pathumnak Jesuh Khrih rak rat ṭhan lai te i vawlei dihlak huap in a rak chuak dingmi raldohnak zong hi Israel ram Jerusalem kiangkap ah a cang te dingmi a si. Cucaah cun Israel ram ah ral ngan a vun thawh tikah hin vawleipi an thin a phang i vawleipi a tlerh in tlerh hna i kha atu hi Bible nih rak chimmi donghnak ralpi cu a si cang lai maw? Atu hi vawlei donghnak caan cu si cang lai maw timi kha a phan bak in an phang. A tler bak in tlerh cio hna. Cucaah cun Israel ram ah a cangmi ral, Israel ram dirhmun, Israel ram sining hi Khrihfa mi hna kan caah a biapi tuk lawng si loin kan vawleipi zong nih Israel ram i a tlungmi a cangmi thil hmang in hin kan vawleipi hi rawk deng lai maw? Jesuh Khrih rat ṭhannak caan hi nai deng lai maw timi kha ot cio le tah cio a si caah hin Israel ram i a cangmi hi zeidang i a cangmi nakin a biapit khunnak si ti te kha a vun langhter ka duhmi si. Cun atutan ah Hamas le Israel karlak i an i dohnak hi Palestine Arab miphun le Israel karlak i dohnak ti si i mah Palestine Arab le Israel karlak i dohnak hi Bible thiamsang tampi nih an hmuh ning ahcun vawlei dihlak huap i ral nganpi ralpi pathumnak chuahpi khotu ding a si ti kha tuanpi in khan an rak chim zungzal cangmi si. Tutan lawng si loin zei ruang ah tiah cun atu i Muslim ram vialte khi anmah Palestine Arab timi pawl he zumhnak khat cu si na kaw kanmah Khrihfami zong hi Khrihfami le Khrihfami cungah thil a cang ahcun kan ngaihven deuh hna, kan buaipi deuh hna bantukin i Muslim pawl le bang hi cu an cungah a cangmi hi pakhat le pakhat hi biapi tuk ah an ruahpiak. Cun anmah an Bible Koran hrimhrim nih khin nan unau, nan Muslim hawi le pakhat khat nih harnak an ton tikah nan zoh sawsawh hna le lo, biatak tein nan bawmh hna lai ti kha fiang tein nawl a pekmi hna si. Cucaah cun Muslim pawl hi kanmah Khrihfa bantuk an si ve nak cu an Muslim hawile cungah a cangmi hi biapi tuk ah an chiah i biatak tein aa zuanhnawhmi aa dirkamhmi an si. Cucaah cun a luan ciami caan caan saupi lio in khan atu Arab miphun le Israel miphun a bu bu bak in i doh kha voi tampi a rak cang cang. Independence raltuknak an rak an rak tuah lio AD 1948 lio zongah khan anmah kiangkap Arab ram tampi an i fonh i Muslim ram tampi an i fonh i Israel hi an rak tuk cang. Culong siloin a vung kal i thongkhat 950 le kumruk hnulei zongah khan hehlo tiah Arab ram tampi fonh nih Israel cu an rak tuk ṭhan. Cun thongkhat zakua 60 kum sarih zongah khan a minthang taktakmi khika lei hrawnghrang i Arab Muslim pawl ram tampi fonh in Israel ram kha an rak ṭhuat ṭhan i cucu Lanhtak puai ral ti an ti. Lanhtak puai nuam tak in an tuah lio ah an rak ṭhuat ṭhan hna. Cu lawng si loin a vung kal ṭhan i AD 1972 lio ah khan kiangkap Arab ram tampi Muslim ram tampi fonh in Israel ram hi an rak tuk ṭhan. Kha bantukin i kiangkap Arab Muslim ram tampi fonh nih kan hrawh cikcek lai timi lungput he Israel ram an tuk hi a voi a tam ngaingai cang. I anih Israel kiangkap ummi Arab Muslim pawl i ral an tuk tikah hin khi va tei sasawh tiang khi si lo, va thah sasawh tiang khi si lo i an i tinhmi hi Israel kha vawlei tuanbia in hrawh kha si. Vawlei map in hrawh kha si. Cucaah cun ral tuk a um paoh ah Israel zong ai serious tuk peng i cun an hrawh sual lai ti phan ruangah US zong nih kha ra a tuk chung vialte kha tluk ral tam a tuk chungah khan biatak tein a thazaang ummi dihlak in Israel hi a zawnhnawh peng, a bawmh peng ti kha tuanbia fiang tein kan hmuhmi si. Culawng si loin atu American president thimnak ah khin an thimmi president nih an president nih Israel a dirkamh maw Israel a zuanhnawh maw timi hi American ram sau a kal rih lai maw American ram hi vawlei pi ah hin hruaitu a sang bik dirhmun ah a dir kho rih lai maw timi tahfung caah an hman e ti hi ramkhel lei thiamsang pawl nih an chim tawn. Zei ruang ah dah cucu American miphun nih an tahfung pakhat bantuk zongah an hman phah tiah cun American ram hi anih Khrihfa mi nih rak dirhmi a si caah atu tiang i an phunghram zong khi American rampi phunghram zong khi a taktak ahcun Khrihfa Bible base in ṭialmi cu si lo nain Khrihfa zumhning, Khrihfa worldview cherhchan in rak ṭialmi a si. Midang ramdang an bai zeitilai an phunghram he ai lo lo. Cucaah cun American ram dirhtu minung hna pawl hi he lo tiah Pathian sinah thla a rak cam i Bible a buaipimi Khrihfa ṭha an rak si caah hin Bible an i fiang i Bible nih biakamnak a kan tuahmi Israel ram a dirkamhtu paohpaoh le Israel ram a dawtu paohpaoh cu Pathian nih thluachuahnak ka pek hna lai tiah a rak timi biakam bak kha ai tlaihmi an si. Cucaah cun atu ah khin American ram Pathian biatak te i a ṭihmi hruaitu nih cun American ram nih hin mi tiang Pathian thluachuah a donnak le vawleipi cungah Pathian nih a cawinak a ruang tampi lakah pakhat cu Israel ram a dirkamh pengtu ram a si caah a si ti khi an zumhnak a si. Cucaah kan hnulei nai te zongah ka hin Dr. Bawi nih Dr. Bawi nih Israel ram hi biatak tein kan dirkamh hau cang suingun chawva tiang in dirkamh an hau lai timi kha phaisa in kan va bawmh hna la ti kha a chim duhnak si loin Bible nih Israel ram dirkamhtu minung kha thluachuahnak ka pek hna lai ti i mi vialte caah Israel ram dirkamhtu paohpaoh thluachuahnak pek ding in bia a rak kammi Khrihfa mi hna caah a biapi tuk ti kha a chim duhnak si. Micheu nih vaurawng nih hi Israel mi hna caah bawmh an hal cang lai hi ti bantuk hna ah tampi online ah nan vun ṭialmi kha kan hmuh i kha bantuk kha a si lo. Vaurawng nih zeitik hmanh ah Israel mi caah phaisa kan thawh la ti kha an chuahpi bal lai lo. Israel cu kha bantuk in nangmah le keimah nih phaisa bawmh haumi an si lo ti kha Vaurawng kan hruaitu nih hin an theih tuk. An fim an fim tuk cu. An fim tuk i kha bantuk pawl ah khan an theih dih. Asinain a chim duhmi cu Israel ram dirkamhtu Israel ram caah caah thlacam le Israel ram i kan ti khawh tawk dirkamh tiang kha Pathian nih Khrihfa mi vialte zong a kan fialmi si ti kha a langhter duhmi le a chim duhmi kha si ko. Cucu Israel ram a biapitnak si. I tutan zong ah hin Israel ram ral a vun thawh sin tein direct in US hi fak tuk in ai thlak i anmah Israel ram le Muslim pawl ram karlak i a ummi rili pi minthang Bible chan lio zongah a rak um cangmi rili Mediterranean rili pi ah khan atu hi US nih a ralkap vanlawng phortu le hriamnam phortu tinbaw lakah a ngan cemmi pahnih a chiah cang i cun nizan tihni cu Muslim lei in an rak kahmi bomb anmah nih an chimnak ahcun Yemen in an ti. Yemen lei in an rak kahmi Israel an rak kahmi bomb zeimawzat zong kha US ralkap nih khan van ah an rak khuai piak hna, defense an rak tuah piak hna. I khati khan amah nih khan cun Muslim pawl kha a kah piak rih hna lo nain US nih Israel hi an hrawh sual lai. Cun caituk in an ṭhuat sual lai ti hi biatak tein atu ni zong ah hin a ven piak hna i kan hnulei zarh lebang ah khan American ram nih Israel miphun kan dirkamh hna ning le kan bawmh hna ning hi a za lo sual maw, a tlawm tuk sual maw tiah anmah US ram mipi chungah phul tiang zong an vun lak phah i i khati khan uh, Khrihfa ram ṭhawng Khrihfa ram ṭha a simi American ram nih Israel ram an hrawh sual nak hnga lo Israel ram uh, zeiti maw in harnak an pek tuk sual nak hnga lo nihin ni tiang a dirkamh pengnak cu Israel miphun cungah hin Pathian biakamnak a um. Pathian nih Israel miphun dirkamh hi uh, thluachuahnak peknak tahfung pakhat ah a hmanmi si timi an hngalh fian ca a si ti zong kha ka khan vun langhter ka duh i kha ka vun chim duhmi cu atuah vawlei cungah ralkap bu ṭhawng cem tiah ruahmi hi NATO a si i cu NATO ramlak zongah cun a ṭhawng cemmi cu US kha si. Phundang kan chim ahcun NATO cozah vialte hruaitu NATO ralkap hawikomhnak vialte i lutlai cu US hi a si ko. Cun kapkhat lei ah atu ah khin a ṭhawng ngaingai ve mi ralkap phu dang an um ve i cucu a pakhatnak ah Russia nih hruaimi phu an si ve. Russia nih hruaimi phu ram zeimawzat kha ralkap kan i kom hna lai i US le a hawile pawl NATO lei nih harnak an kan pek sual ahcun khi kan i veng ve lai tiah an ti i he law tiah anmah rual nih khin ralkap phu an rak ser ve cun anmah Arab miphun pawl Arab Leagues an ti i ram 20 le ram nih an fon ve i aho paoh nih harnak an kan pek sual ahcun kannih zong hi i funtom deuh kan hau ve. Muslim hi nihin ni ah vawleipi nih an kan ral ngaingai i kanmah le kanmah zong hi a ṭhawng ai veng kho ve dingin kan i timhtuah ve a hau ti kha Muslim phu pawl le Russia hruaimi phu hehlo tiah vawleipi ral vawlei ralpi a thawh sual i ai veng kho dingin timhtuahnak an rak ngeih ve nak hi a caan zong a sau ngaingai ve cang. Atu hi an fekfuan ngaingai cio cang. Cu Russia i hruaimi phu le Muslim lei i hruaimi phu vialte hi atu kan vawlei dirhmun kan zoh ahcun an i kom ngai. An i kom ngai. Zei ruangah an i kom tiah cun US le US he ai kommi ralphu NATO ruangah hin a si. NATO le US pawl nih hin caan ṭha an hmuh ahcun an kan hrawh lai. Caan ṭha an hmuh ahcun kanmah hi kan ci an kan hnih lai ti kha fiang tuk in an theih caah US le a hruaimi phu, a hawile phu pawl i zeitimaw i hrawh khawh awk loin anmah lei Russia le hi Muslim ram pawl vialte, ram sual deuh pawl ka ti lai cu, democracy a duh lomi ram pawl vialte an karlak ah naihniam ngaingai in hawikomhnak an ngeih ve zong kha si. I kha kha zei ruang ah dah ka vun chim duh ti cun kha bantuk i khattelei phu nih an kan ṭhuat sual ah kannih zong timhtuah ve kan hau timi thinlung an rak ngeih hna ruangah khan atu kan vawleipi hi phu hnih in a um cia hrim. Democracy a duhtu ralkap phu le democracy a duh lotu ralkap phu tiin a um i mah cu ralkap phu pahnih karlak ahcun zei zei bantuk hmunhma, zei bantuk ram i ral a thawh paoh ah dirkamhtu kha an i ṭhen peng. Ṭhen hnih in an i ṭhen peng. Ukraine ram ra an vun tuk lio zong ah khan vun ruat u law khattelei kam ah direct in US le a hruaitu, a hruaimi NATO lei phu vialte pawl nih khan direct in democracy a duhmi Ukraine ram kha an vun dirkamh colh i cu bantuk in Russia lei lei kap kha democracy a duh lotu Taluk hai te bantuk le North Korea hai te bantuk le dangdang tampi nih thazaang an vun pek i an vun dir ti colh ve. A cheu nih cun hriamnam tiang zong in an vun bawmh ve. Khate bantuk khan vawlei cung ralpi a thawh poah ah ṭhen hnih in tuhlan zongah an i ṭhen cia peng i atu ah Israel ram raltuknak a vun thawh tik zongah hin kan vawleipi kha fiang tein hmun hnih ah ai ṭhen colh ṭhan ko. Asinain Israel ram i ral thawh ning ṭih a nun khunnak cu hlan lio ah anmah he ai rak i ral peng cangmi Arab ram pawl kha an linsa tuk, an linsa tuk hringhran i atu hi an cuanh ciomi cu Israel ram nih hin Gaza ummi Hamas lei phu hi an dihlak in hrawh thai timh phun in a ṭhuat hna ahcun kan zoh sawsawh lai lo ti te kha bia an i kammi bia an i tiammi si i Israel he daihnak ser ai tim cuahmah mi Saudi Arabia, UAE ram te hna zong nih tu hi cu biatak tein kan miphun kan zumtu hawi Muslim hrawh an timh hna cun kan zoh sawhsawh hna lai lo tiah biatak tein an i tlar hro i atu hi an hngahmi cu Israel nih Gaza hi vawlei in a luh hnawh i an dihlak an ci hmih ding in a ṭhuat hna ahcun ti te kha si ko. Mah kha te kha si i mah kha Israel nih tuah taktak ai tim ding in atu hi a lang fawn. Tuah taktak ai tim ding in a lang fawn i nizan zong ah khan kha luh hnawh ding ah kan ready dih cang. A rauh hlan ah Gaza ram luh hnawh ding in order a chuak cang lai tiah Israel ram i defense minister nih thawng a vun thanhmi zong kan hmuh i cun kan luh hnawh tikah hin a pakhatnak ah zeidah kan tuah lai, a pahnihnak ah zeidah kan tuah lai, a pathumnak ah zeidah kan tuah lai ti kha ṭha tein step pathum in Israel ralkap nih an i suai cang. An i suai cu an i suaimi cu pakhatnak i tu an tuah cuahmah mi cunglei i a lang khomi an hmunhma an i vennak le an thilri vialte hrawh dih ti kha si atu an tuah cuahmah mi si. Mah a dih bak in hin an chungah luh i a phu tete an i thupnak vialte ah dawi i an dihlak in thah ding ti kha si. Hrawh dih ding ti kha si. Cun a pathumnak ah an rawh dih cikcek hnu ah Gaza miphun he ka pakhat hmanh pehtlaihnak ngeih ti lo ding. Gaza miphun an eidin kong, an ti kong zong pakhat hmanh Israel nih tlangtlak ti lo ding ti kha atu tiang i tuah dingmi pathum an hun i suaimi si i cucu an tuah taktak a si ahcun atu i Gaza minung pawl khi Hamas lawng si loin amah Gaza ram chungah a ummi Muslim pawl an dihlak tein khin ei awk din awk hmanh ah hin a harsa ding an si. Phundang in kan chim ahcun thonginn chung i an dihlak in thlak bantuk pungsan khi a si ding si. Zei ruangah tiah cun Israel ram nih tu khi mei pek hna, rawl pek hna, ti pek hna i gas pek hna i an herhmi paohpaoh Israel ram nih cawm dihmi an si, pek dihmi an si. Atu ah kha pawl vialte kha a stop cang hna i ai timh ning ahcun ka hrawh ka hrawh cikcek dih hna lai i Hamas pawl ka thah dih cikcek hna hnu ah anmah Gaza minung zong kha rawl zong ka pe ti hna, hna lai lo, ti zong, gas zong, electric zong ka pe ti hna lai lo ti si i kha dirhmun kha a phanh taktak le Israel nih a tuah taktak a si ahcun lungah kan zoh sawsawh lai lo, kan le kan i paih lai, kan dir sawsawh lai lo, kan zuan hnawh lai, kan zuan hnawh lai ti kha kiangkap i Muslim pawl aw an si i an zuan hnawh taktak a si si ahcun US nih atu hmanh ah zuan hnawh cang si kaw a zuan hnawh ve hrim cu hau i US a zuang lai a fiang. Cun mah Muslim ram i ram ṭhawng Iran ti hna pawl an vun zuan ahcun an nih an hriamnam ṭha tuk ve cang i mah khan Iran le a hruaimi Arab pawl le cu vialte cung i a vun hruaitu a si rihmi Russia pawl automatic in vun i bawmh lo awk ṭhalo dirhmun kha atu ah hin a chuak dengmang dirhmun kha kan si i kha a chuah ah khan cun vawleipi ah democracy lei le democracy lo lei kap Israel ram thawk in i dohnak kha chuah lo awk ṭhalo dirhmun bantuk in kan hun phan cang i asinain zeitik ah dah cucu chuah lai tiah a caan te tu kha atu i vawleipi nih zoh ciomi cu a si ko cang ti kha vun langhter ka duhmi si i kha pin lei kha cu khakha a introduction a tlangpi bantukin vun langhtermi kha si seh law a detail a chunglei tu kha cu a herh ning in kan vun nolh ṭhan ti lai i ka lawm tuk. Kan tei deng si. Na kan chimmi a ṭha tuk e, a ngaih nuam taktak. Puvan zong ṭhep lo bak in a ngai. I tuzan ninga zan paoh hi live aa thlahmi hi kan tam i kan kip lon thlah cio a si. Zohtu hi kan tlawm kan ti nain kan tam thotho, kan tam thotho. I ka dang hmun dang live tete zoh ahcun minung 50, 60, 100 ti hrawnghrang tete kha an si cio hna. Asinain kan nih hi atu hi 400 500 deng kan hon si. Mipi nih tu caan ah na bia ngaih hi an rak duh hrimhrim. Zeicahtiah cun tu bantuk ninga zan hi mi vaurawng a zohmi zong hi an tlawm tawn caan hrimhrim khi a si. I ka dang tete weekend a si caah family tete program tete zong kha neih cio si caah khan si i tuzaan zong mi tampi kan si. A rauh hlan ah mi tampi nih an van kan zoh ṭhan lai i tu i a rak kan zohtu minung zali zanga deng nih khan share a tuah lomi nih share nan van kan tuah piak a si ahcun a rauh hlan ah mi tampi nih an van zoh ko lai ti kha van chim chih ka duh i na bia chimmi ngaih a nuam a ṭha thin zong a phang pah kan hnu zerhte ah khan kan Khrihfabu ah Mirang kan pastor pastor team kan timi nih thawngṭha a kan chimh le i Bible in a van chuahpi i kok le makok ral te hna zong kha ruah lopi zong in a chuak kho ko a caan hi a si kho ko ti kha a hon chim ciammam le kan ka kan ang le vei in mit zong ṭhep lo bak hin kan kan ngaih ko. Zeicah ti ahcun Bible a van relmi tete le dirhmun sining tete kha a hon tling thluahmah a hon si thluahmah tikah khan zumtu hna caah cun atu kan ti bantukin Israel ral a hon tuk taktak tikah hin tuan i na chimmi midang he aa khat lo. Ruah lo awk a ṭha lo, ceih lo awk a ṭha lo. I a kan suk bak ko kan thinlung kha kanmah le umnak hmunhma cio in. Tuzan na chimmi kha dik tuk. Kha kha vial kha van si seh law. Pu Van, update hna na nei maw? Cucun a herhmi tete van chap chuan dingmi sia bik kha van ba deuh bia lawng te kan ngai ko lai na khan a hon bat deuh ve cang ca khan a van i dinh pa ka hau ve. Siseh, update cu ka nei lo. Le tuzan ah na van kan ruahmi chungah khan Israel cu ṭanpi a hau ko ti kha a van lang. Cucu Baibal a um i Israel a ṭanpitu cu thluachuah an hmu ti kha a si. Uh, i kei hi thluachuah hmuh ruah ah thil tuah hi ka duh lo ngai le. Thluachuah hmuhnak a si ti i thil va tuah khi cu ka duh lo ngai nain sihmanhsehlaw Baibal ah a ummi cu atu i Israel kong tu ahcun a caan le bang ahcun Israel le Laimi zeihme kan i pehtlaihnak um. Zeihme mihi a kong ah hin kan vai ceih lengmang kanmah kong hmanh vai ceih kho na lo lakah ti hi ka ruah caan tampi a um sihmanhsehlaw uh, na ti bantukin Doctor Bawi zong nih pumpak i a ka chimhmi cu Israel cu kan dirpi bak a hau thlacamnak lawng an si lo tiah a timi zawn te kha makha kha an i vaurawng nih te khan kan ava le Israel kan bawm la ti kha a chim duhnak zong si lo nangmah nih na van fianter i mu makha si i Doctor Bawi nih le Bible ning in a van zoh tikah Israel hi kan dirpi ding a si ti kha a van ti ve tikah tuzan ah le na van kan chimh le keimah zong khi ka van fiang taktak si. Zeicahtiah cun kan ngan a fah tuk tikah mi nganfahnak khi kan va hmu kho tawn lo i makhate ka si ko rua. Uh, van peh ta ning law nai hrawnghrang hi ka liang a fak le kan nu nih tuzing ah na liang hi ma fak tuk na hmai chia ngai ni hnih ni thum hrawng a ka ti le a si lo ka liang fah a si lo ee kan ram kong ka ruah a si ee ka ti. Cucu nihin ah kan Thlantlang Thlantlang hei ti ko usih mu kan kan Thlantlang hei ti ko usih. Nihin ni ah ralhrang nih an kan tuahto ning le an kan dumdawi ning le nihin ah ralhrang nih pen an kan timh cang ning ka van ruah. Kan mipi nih le kan thi a dai bantuk i kan hong um. Mahi zawn te ah ka lung a ṭhat lo ngaimi cu media tete sinah duhpo in min hleng in vaurawng i tangka thawh cu cutin khatin e si e Chinland Club cu cutin e khatin e timi tangka thawhnak paohpaoh fanra i tuahmi ca paoh i tlakchamhnak kong lawng te a chimmi hi kan Laimi lakah hin zakhat ah hin pahnih hmanh hi an si lo. Asinain kha hlan ah khan cun mah khan a va kal chih ko i nihin ni ah duhsah duhsah in kha pawl tete kha rian a van ṭuan tiin ka hmuh kan miphun chungah. Cucaah cun nihin ah khati i lungthin a tho tawnmi, thin a dai kho lomi, mi pho dothlennak ah a dongh tiang teh a ti tawnmi zong kha zeitindah kan tha a der bantukin a hung lang. Le tuchun ah lungfak tak i ka ruahmi cu Nihin ah Thlantlang ah ralhrang nih cu hlan kanmah nih kan hman tawnmi drone kan hman tawnmi kha an kan phih riangmang le anmah tu nih ralhrang drone nih an kan ṭhuatmi ka zoh tikah hin zeicahdah Jemma zong hi zeicahdah kan cawk ve lo kanmah zong nih ralhrang lawng nih mah an kan tlaihpiak kanmah nih teh kan tlaihpiak kho ve hna lo maw timi ka ruat nain Thla li thla nga chung kan boruakpi ka hmuh tikah ka zoh tikah kha hna pawl tete nih he ti thil an chim lengmang mi le an rel lengmang mi le an ṭial lengmang mi hi kan miphun zawtnak ah hin a cang ko rua ti khi ka hmuh. Khatlei kam cun tutan i kan ral kan ram ah ral a chuakmi hi Kawlram pumpi chim loin kannih Chin ram chung ca i ka chim a si ahcun biaknak le biaknak ral ah ka ruah. Pathian a zummi le a zum lomi i do ah ka ruah. Cucaah kan mipi lakah hi bantuk thlaici a tuhtu te hi Satan kan a si ko lo maw ti hi ah khatiang khan ruahnak hi a ka neihter phah. Mah caah cun nihin ah hin kan mipi nih hin fak deuh in kan ruah a herh ko ti hi keimah pumpak te ka hmuh ning cu si i ka ngaih zong a chia, ka tha zong a der, ka lung zong a rawk. Hi Satan cu maw kan i teiter ko la timi. Sihmanhsehlaw vaurawng in he zan fatin te kan au peng ko. Ai hngatmi cu kan ngol a si tu ahcun kanmah santlai lo ah ka chiah i kan ngol lo i kan au peng ko i cu bu i tangka kan miphun dothlennak ah kan thawh lo a si ahcun Cucu vaurawng ca lawng ka chimmi si lo mu. Chinland Club zong in siseh, a pengtlang zong in siseh, hi kan thawhbur kan ṭhumh ko a si ahcun Satan nih a kan tei a si ko lai ti tiang khin ka hmuh i hi kan dothlennak hi zeidah kan lawh lai? Nihin ah Thlantlang ah kan cawl khawh ti lo ahcun a peng vialte khi teh zeitindah kan kham khawh lai? Kan nu le kan pa hna IDP in khuate a ummi ca khi teh zeitindah kan tuah lai? Hi pin lei ah zeitindah kan ram ah zeidah a cang lai timi cuanh tikah hin ka thling bak hi a za cang. Cucu si caah cun nihin ni ah hin uh, tutan zongah ṭha tein Israel he pehtlai in kan ram ah zeidah kan uh, tuah a herh timi zong kha na van kan peh chih piak lai i na van kan chimh chih lai i cucu tuzaan i nangmah i na kan topimi hi kan miphun caah kan dothlennak caah hlawknak nganpi a chuak lai ti zong kha ka zumh i uh, kai lawm taktak si. Mah vial cu si rih seh law kai lawm tuk. Ni lawm Pu Van. Si, uh, kan hon peh lai. E, biakku biahal ding tete zong kha na nei te men lai la rak ral ring te aw. Si. Uh, kan dothlennak kong he pehtlai in a ṭang huam paoh kha kan ṭang cuahmah ko lai i a huam lo paoh kha a huam lo si ko lai i cun uh, hetchet tiah mi thachiatnak ding i kan va ti ruang zongah khan an kan ti ruang zongah khan thachiat phung kha si lo i mi nih an kan ti ruangah khan thachiat phung zong si lo thathawh phung zong kha si lo i nutling patling a simi miphun kong a ruatmi innchungkhur khar zong a nei cangmi cun a si lo si le a phunphun in vawlei ah mah tein khua a sa ve ko cangmi nih Pathian dawtnak a thei cangmi nih cun midang nih cutin khatin ti ruangah thachiat zong kha a phung si lo thathawh zong kha phung si lo i a ṭha bik in minung pakhat dirhmun a simi nih cun khua ruah ruah i hi zawn hi cu ka ṭan ding si ka tuah ding si tiah khan cun chuaklak tuah ding kha si ko le kei kei cu puvan zeitluk hmanh in kan ti lengmang ko hna seh mi dang zong khi an tha chia hna hlah seh timi paoh hi thachiat ding si lo ti khin ka ruat le tha tu thawh ding si zeicahtiah cu hi pa hi miti a hmang i a huam lo hi te kanmah tal kan huam lo ti kin ṭan deuh ding si ti khin ka ruat leh lo le ti ah zei si hmanh si le ka chim duhnak cu mu kan dothlennak ah keimah kha ka tha chia tinak kha si lo si ka fiang ka fiang ka fiang kan kei kan nih cu kei cu a dongh tiang ka ti pengmi ka si te. Hi tuk rak ah a thachia kho Ahohmanh thachia lo cu. A thachia mi kha cu hram thok te rak tuan lo mi kha don si ko cu mah pawl kha an thachia chin lengmang. Aa tel bal lomi khan thachia chin lengmang ko cu. Aa tel ko mi kha thachia mi kan um lo cu ti. Siseh kha cuti si ahcun biakku nangmah seh cu khawh cu sia bik kan van sawm ṭhan lai. Bia kan ngai ṭhan lai part 2. Eh, pamawi hlasak saka lo maw? Si hlasak. Tuzing ah ka zawn hin sia bik zong ka van in hmu ṭhan le a thar in Delhi hna ka van ngai ngai ka lung hna van leng ngai le vaurawng a ṭhut fatin te hi kan i tong kheng kho pah lo lengmang le tuzing zong kan unau in kan van i tong le kai lawm ngai. Le atui ka rak sak ding hi kan ram a hram timi hla te kha ka van sa lai le a phuahtu hi Cungnung Bik si. Nihin kan ram kan tonmi thil le kan dirhmun kan sining ruah tikah rawlei zong chungpil kho ti loin ṭuan zong ah zaang tlung kho ti lo. Kan hnu kan hmai in kahdohnak le zawtnak rai nih chum bang an kan zel. Lu zeizat maw thlan mual ah liam cang, nau ngan fa bangin kan ram a hram. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung na dam hram le thi cian dam hram ruangmang in tianmi kan tam tuk cang. Chun khua ceu ah e chun mui a tlung nai dem tang nga e ni a lin fawn. Lungngam lo le thla kam in kan hram zan ni zong me rem kho ti lo. Mi cheukhat cu dornak ngei lo bang harnak phun tuar in ar bang an vai. Vom khuai thi kong al hriamnak fah bang lungfak cio hna maw run chung tangah. Ninive khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan cel ti lo nung na dam hram le thi tiang dam hram ruangmang in tianmi kan tam tuk cang. Kan ram leng le val ṭha tampi cu ngan riaksa bangin vai hna maw e. Thihnak ruangah e tianmi kan tam khuamaw zan zing khua bang dei seh. Jakob nih thluachuah hmuhnak dingah thlah duh loin Bawipa kha a pai. Bawipa kan ram ah dam hlan lo cu mitthli he thlaza kan cam rih lai. Ninive khuami hna an thlacam aunak. piak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan thei piak ko cang kan celh ti lo na dang hram le thi tian dang hram ruang bang tianmi kan tam tuk cang. Hlan lio Sodom le Gomorrah khua khi maw kan hluan hnga kan miphun nih kan sualnak hmun cun kan ngaithiam ko kan ram hi dam ter ko cang law. Israel miphun luatnak petu Faro lungthin a nemter khotu Egypt zawtnak sal in kan chuah cang himnak luatnak bawi nang lawng na si. Nineveh khuami hna an thlacam aunak aw na theihpiak hna bangin kan ram damnak caah na mi fa hna thla kan camnak aw kan theihpiak ko cang kan celh ti lo nung na dam hram le thi cian dang hram ruang bangin ṭianmi kan tam tuk cang. Nung na dang hram le thi cian dang hram ruang bangin ṭianmi kan tam tuk cang. Kan i lawm tuk biakku. Asiah cun atu cu a part two nak a voi hnihnak biachim dingin Siabik kan van sawm ṭhan lai i Siabik na siarem ning tein van chim ṭhan ko nangmah caan. Se si se umoi ka lawm tuk. Uh, si mahi uh, Israel le atua Arab lei karlak dohnak hi uh, ate sai ten van chim u si tiah cun khi tam tuk kha chungah khan chim ding um a thuk ngaingai mi khi si sinatein ka ka hmun dangdang tete zongah khan kan rak chim pah nak kha um ko cang caah khan tuzingka cu mah kha a te saih lei lei kap kha si lem loin a biapit deuhnak kanmah miphun he ai pehtlai in vun zoh ton awk ṭha deuh lei lei kap tu kha vun focus deuh usih ti kha ka duh i mah caah cun a detail lei lei tuk kha tam tuk vun chim loin tutan ah Israel miphun nih ral an tuk an tuk ning le anmah mipi lei ka ti lai Israel mipi lei lei kap i thazaang an pek ning kha atu part 2 ah ka ti lai vun langhter ta ka duh. Part 3 lei ah khan cun ralkap kha kanmah miphun lei ralkap lei kong kha a tawinak in ka chim te lai ma kan tlangkawmnak zong si te lai tiah ka ruah i si Israel miphun hi an dihlak ah 16 million hrawng an si tiah an ti. 16 le 17 million karlak hrawng an si an ti. Vawleicung ummi Israel miphun dihlak ah. Anih hi hremnak a tong cemmi miphun an si i ram ngei bak loin hin kum thong khat leng a ummi miphun an si. Lung ah ram ngei bak loin mi ram ah kakip ah ai ṭhekmi miphun an si tikah vawleicung ka zakip taktak ah hin an na ṭhek i kanmah India hmanh ah hin Delhi hmanh ah hin Israel miphun chung khuakhar hi zeimawzat an um i anmah Israel miphun Pathian biaknak synagogue timi zong hi Delhi ah hin a um i cucu atu November ni 28 zong khi valen kan i tim i mah hika Izaki Delhi i an synagogue a cawngtu pa hi Rabbi Ezekiel an ti i mah Rabbi Ezekiel zong cu kan i kom ngai i a luan ciami kum thum kum li lio hrawng an khan kan i chaw peng i Israel mi nih Bible an zumh ning hna ka hal tawn i mah kan va kal zong ah cun Israel miphun hna an lungput kha question hal ding mi ka pathum pali hrawng ka kai chiah i mi pawl hi na kan chim lai ka rat tikah na ka chim na kan chim kho lai maw ka ti i Chim kho tuk. Rak ra u kan in chimh hna lai tiah a ti i khati khan kaa kip ah an i ṭhek. Kaa kip taktak ah khin an i dar i mah Israel miphun dihlak vawleicung i a ummi 17 million hrawng chungah cun 9.5 million hrawng lawng hi a cheu hrawnghrang lawng hi atu Israel ram ah khin an um. Uh, kanmah Chin miphun ah hin kan lo ngai tiah ka ruah i kan Chin miphun zong hi kan ram ah kan tlawm te natein atu ah US ti bantuk ka dangdang hmun ah hin kan tam ngai ve cu kanmah milu rup lo in mu. Uh, ram chung ummi le ramleng ummi kha kan thazaang ai tluk hrawnghrang kha a si ve hi. O kha kha kan dirhmun Israel miphun he kan lawhnak te kha a si rua tiah ka ruah i ramleng ummi le ram chung ummi thazaang Le mah ah khan Israel miphun nih hin an ram nih ral a tuk tikah an ram ah ral a thawh tikah zeitindah an um tiah cun vawleicung kaa kip i ummi hi an dihlak tein an umnak hmun an umnak ram ah an ṭhu kho lo. An ṭhu kho bak lo. An ṭhu kho bak lo. Nizan kha Israel miphun atutan an ram ral a hun thawh hnu in an ram ah a kirmi hna pawl tuanbia zei ruang ah dah an kir timi pawl media lei nih bia an halmi hna kha ka rel i ka ṭhutnak bak in ka mitthli tla. Ka ṭhut ka ṭhutnak bak in ka mitthli tla i anmah Israel miphun caah ka mitthli tlak kha si loin aw ram dawtu minung taktak nih hin Pathian minung Pathian thimmi minung hna nih hin zeitluk in dah an ram an dawt i zeitluk in dah an ram caah lungthin an pek khuika khua an um zongah khuika ram an um zongah an ram zeitluk in dah an philh lo timi kha ka ruah ka hmuh tikah khan ka mitthli tla. Cawn awk an rak tlak tuk mu ka ti i Pathian nih thluachuahnak pekmi minung Pathian nih thimmi minung hna pawl lungput hi ai vai dawh dah ti kha mah kha ka rel i ka thinlung ah a hung chuakmi cu a si. Uh, London khuapi ah a ummi company company pakhat i CEO hna simi director hna a simi Israel miphun pawl zong kha an ram a buai cang in cun kan ram ah misual nih ralhrang nih sualnak ngei lo kan far le kan fale kan nu le an thah hna an inn chungah bom an puah hna cuticun an ti hna ti an hun hmuh hna tikah khan an cel bak lo i London lei a rak kirmi Israel miphun pawl kha interview an tuah hna i mah ahcun an timi cu Israel kan ram nih kha bantuk a ton kha news thawngpang i rel i London ram ah ṭhut ko i company ṭha ṭha tangah to ko khi cu lungwa a si kho lo ee an ti. Kan to kho lo, kan rian kan ṭuan kho ti lo. Ralkap kan va ṭuan lo zongah khan Israel ram ah va tlun i facang tun khat tete zong kan va phawt zamh i va bawmh ve i kan mipi lakah an hnangamnak ah va ṭhut va um ve hrimhrim kha kan duh ko ee tiah an ti i atu hi vawleicung khuazakip in Israel ram venhimnak ding caah Israel miphun cu an tlung thluahmah an tlung thluahmah vanlawng khat khat in an tlung thluahmah an ram ah le mah ahcun an ram ah tlun awk a ṭha lomi minung an ram ah va tlun i ral va tu kho ding a si deuh ti lomi kumkhua upa asiloah a rian ruangah zeitimaw remrel lonak ruang i an ram ah a va tlung kho lomi minung hna pawl zong hi a kan cu kan ram ah kan tlung kho lo cu teh kan upa cang cu teh kan tar cang cu teh kan dirhmun nih a kan pe lo cu ta timi thinlung an nei lo an ti kho tawk an um hmun in phaisa hna an kholh mi cu kanmah bantukin phaisa hna an kholh i pakhat nu le bang nih cun phaisa a kholh i dollar thong hlei nga te a hmuh dollar thong hlei nga a hmuh min khan ralkap hmuca ralkap hruk ding hmuca ti bantuk tuat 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 ṭan ti bantuk pawl kha a tam taktak in cawk i a hei kuat hna. Cun New York khualipi i JFK airport i a cangmi thil le bang ka cu a mak tuk. Israel putar pa anih kha a tar cang i a tlung kho ding si ti lo. Asinain zeidah kei ka tuah ve hnga ka tlun khawh ti ṭung lo a ti i A thli tein a min zong chim duh lo, a min zong kha ahohmanh chim duh hna lo. A thli tein airport ah a kal i New York khualipi um New York khualipi ah ummi JFK airport i lehmat phiatnak counter ah a dir. Lehmat phiatnak counter ah a dir i a rak rami paohpaoh kha Israel lei ah kan kal lai a timi paohpaoh kha nang Israel ram ah raltuknak ah kal ding na si maw? A ti hna i aw ka si tiah Israel cozah nih raltu dingin auhmi a simi paohpaoh kha na let hmat vanlawng na hmat pek hau la lo mu keimah nih vanlawng na hmat kan pek piak la mu a ti hna i vanlawng na hmat kha a pek piak lengmang hna i a dihlak ah khan minung 250 vanlawng lam hmat a pek piak hna. Phaisan zeitluk tam khi dah a va dih hnga maw? Asinain cu pa cu ahodah a si ti kha atu hi media nih an kawl i an hmu kho lo. Aho a si zong hngal lo. Aho ka si ti zong kha hngalhter kha mipi ah chia lem lo. Asinatein ka miphun le ka ram ka va tlun khawh lo zongah ka va doh khawh ve lo zongah hika ah hin ka ti khawh tawk te a ti i phaisa bak in a ṭuan ve ko. Phaisa bak in takhan a ṭuan ko. Nihin ni tiang ah hin aho a si kha uh, an thei rih lo. Cuticun Israel miphun nih hin an ram an ven ning a si i an ram caah lungput an ngeih ning si i an ram an dawt ning si i cucaah cun mithiam sang pakhat nih Bible lei thiamsang keimah nih a catial hi ka rel pengmi pa pakhat nih a timi cu Israel nih te nihin ni tiang ralpi a dohmi hi a tam tuk cang nain a sung bal rih lo ee. Ral ralpi tuknak ah Israel ram a sung bal rih lo ee ti. Cun a chap rihmi ka uar tukmi cu hi hnu zong ah hin Israel hi a sung bal lai lo ee tiah a ti. Zei ruang ah dah a sungh lai lo tiah cun a phen ah atu nai kan chimmi vialte kha ai tel dih. Atu nai kan chimmi vialte kha ai tel dih. Israel ram ram chungah a ummi minung 9.5 million lawng si loin ramleng ah a ummi kakip hmunkip ah a ummi an dihlak in khan Israel ram ral a sungh sual nak hnga lo Israel ram kha ral nih an hrawh sual nak hnga lo an ṭang dih cikcek an ṭang dih cikcek suingun chawva an ṭang mi an um i cun tam deuh cu Israel ram ral a thawh paoh ah an umnak ram bak in an rak tlung i Israel ram ah ral an tu hna khati khan an dihlak bak in an miphun an dirkamh tikah an miphun ca i nunnak pek kha an dihlak in an ready tikah zeitin cu dah an tei khawh hna lai? Fial chom si lo anih cu fial chom si lo an duh lo nain hnek chom i ral tukter kha si lo anmah hrimhrim nih an miphun a rawh sualnak hnga lo ding caah keimah ral ka tuk hau keimah ka ṭan hau keimah kai tel hau timi thinlung an rak ngei dih cikcek i nihin ah cun tei khawh ding an si lo tiah timi an si cang. Tei khawh ding an si lo tiah timi dirhmun an phan cang. Hi an lungput hi ai dawh tuk hringhran i cun kanmah Laimi zong nih hin mah Israel lungput hi kan nei ve ko ti hi tutan kan dothlennak ah hin keimah zong nih fiang tein ka hmuh tikah hin Laimi si hi ka uang ngaingai. Laimi si hi kai uang bak. Chinmi si zong hi kai uang bak. Kanmah kan Kawlram miphun chungah miphun tampi an um. Miphun tam tuk an um nain atutan dothlennak ah hin kanmah kan Chinmi tluk in ramchung ramleng a ṭangṭimi ramchung ramleng ai dirkamhmi hi an um ka zum lo. An um ka zum lo. Kan Chinmi hi Israel mi hrinthlak kan si tiah kanmah kan Chinmi thlarau mi cheukhat nih an chim tawn i uh, aho an ti cu Israel tefa hna lak i pakhat Israel miphun hna lak i pakhat uh, cithlah kan si tiah an ti i ko Ephraim Ephraim cithlah kan si tiah an ti i Israel miphun tlau kan si an ti i cu zong cu om ang ngai ngai ka tinak cu kan miphun dirkamhnak lungthin kan nei kan miphun dawtnak lungthin kan nei atu ah hin US a ummi Canada, Australia ram thumnak ah ummi pawl innchungkhar dirhmun in vun a zoh ahcun a rum tukmi hi kan Lai miphun chungah kan tlawmte. A rum ngaimi million a ngeimi hi kutdong khiah tluk hrawng lawng hi kan si rih ti si. US ah khin mu Australia le bang ah hin cun million US dollar million a ngeimi hi kan um lo tluk a si tiah an ti. Um lo tluk khi an si an tlawm tuk. Asinain US ah hin cun zeimawzat an um ti kha si i Canada lei le bang ah hin cun Lai miphun kan tlawmnak hmunhma si i million a ngeimi hi an um zong ka zum tuk lo. Umawi an um tuk la lo tiah tiah ka ruah. Oh, kan miphun chungah million a ngeimi kan um lo cu. US ram ah ah khin tlawmpal an um i mah zong cu an tam lai lo tu khi mi nih million ah million ngei ah ruahmi pawl a taktak an bank vun check i an ngeihmi vun check i zei huaha ngei lomi zong khi an tampi ve. Millionaire bantuk in a ummi zong khi a cheu cu million nei lomi zong an tampi rih hoi cu kanmah miphun chung zong ah maw ka chim duhmi cu kannih miphun hi ram thumnak kan phanhnak a sau rih lo i chan khat a cheu tlawmpal te chan hnih a si i a tam deuh cu chan khat nak lawng kan si rih ko cu mu. A chan khat chan hnih nak lawng kan si rih i cucaah cun kan rum lo, kan hrilhkham zong hi a fek rih lo. Ei chom din chom a tam deuh cu thlakhat tuan i thlakhat inn man pek, thlakhat tuan i thlakhat bil pek te bak i khua a sami hi kan si deuh rih ko. Cu tluk te kan si ko nain mu khi thlakhat rianṭuan kho lo i zawt sual ahcun leiba a ngei colh ding bantuk lawng te deuh kha tam deuh cu kan si rih ko na tiin dothlennak ah phaisa kan pek ning hi khuaruahhar si, khuaruahhar si. Mah nih hin zeidah a langhter tiah cun Chin miphun nih hin, Lai miphun nih hin kan umnak ram kip in kan miphun kan philh lo. Kan miphun kan philh bak lo, kan miphun zawn kan ruah ko. Kan miphun hi kan fahniang ca i kan sian lomi tirawl pek kan siat. Kan fahniang caah hin kan fahniang kan dawt bantukin kan miphun a dawmi kan sinak hi tutan dothlennak ah hin fak piin a lang i thazaang ka ngah ngaingai. Cun ram thumnak ummi nu le pa miphun hawi zong upatnak sang cem keimah pumpak hrim in ka vun in pek hna nan sin ah hin lunglawmhnak bia ka chim ti kha vun chim vun telh ka duhmi si. Tuzan zong ah hin mi tampi nih nan pek hrim lai i nan pek lai ti zong ka ka zumh fawn i hi dothlennak ah dong lo in zan fa ti nan pekmi hmuh hrimhrim ah hin hna a ngam tuk i lung zong a mui i Chin miphun kan si tiang in hi kan i lunghmuih, kan i uang phah. Hi vialte hin nanmah ruangah a si. Nanmah ruangah si cun atu lio dothlennak le bang ah hin Chin miphun cu a titi phun an si lo. An lung ai rual tuk an kan ti i NUG lei le Kawlram miphun tiang nih khin an kan ṭih ngai cu. An kan ṭih ngai cu. NUG cozah a dir ka ah khan emergency cun dir si ve kaw phaisa zong cu ngeih ciami an nei ve lo i US i UN lei aiawhtu NUG lei ah a ṭangmi ambassador pa inn hlannak le zeimaw eidin kong ah khan a hramthok kha fak piin an rak buai ti si kha mu. Kha lio ah khan US ram ah ummi Kawlram lei miphun vialte Kachin, Karen an dihlak in an auh hna i Chin, Kawl, Bama an auh dih hna i meeting an rak tuahpi hna i aho hmanh nih kanmah kan Kawlram dihlak aiawh i ummi ambassador pa caah phaisa kan thawh lai a ti khomi an um lo e an ti. Mah lio ah khan kanmah Chin miphun chungin CBC USA nih kanmah nih caan karlak a ei ding le a inn man vialte cu kan thawh lai an ti i direct bak in CBC USA i kan president le treasurer nih an zal chungin check an i chuah i an ṭial piak hna. Zeizat dah ti kha cu kan langhter lem lai lo i an ṭial piak hna i takhan an rak bawmh hna. Kan lung ai rual ruang le miphun dawtnak thinlung Chin miphun nih za za kan ngeih ruangah atu ah hin Kawlrampi nih bochanmi kan si. Kawlrampi nih theihmi kan si. Bochanmi kan si ti khawh zong a si. Zei ruangah Kawlram pumpi huapi kan ambassador pa umnak ṭhutnak kong i a buai lio ahcun pe Chin miphun nih kan pek piak cu phaisa cu maw a sunglawi tukmi lungput si. Mah kan lungput hi thlau bak hna hlah usih. Mah kan lungput ruangah hin kei ka ruah bak tutan dothlennak ah hin Chin miphun kan sung lai lo. Ka dang miphun an sung zongah kan nih Chin miphun cu kan sung lai lo ti kha za a zan ka thinlung in ka ruah bak mi si. Zei ruangah kan ṭang tuk ka kip hmun kip i kan dirkamh hna nak hi a ti tuk. Hi lungput hi aa dawh tukmi le a ṭha tukmi Pathian nih thluachuahnak a pekmi lungput phun a si. Israel miphun miphun lungput kong ka chim cang kha. Hi bantuk lungput Pathian pekmi miphun a tlaihchan i Pathian pekmi miphun a dawmi, a zawnruatmi, a dirkamhmi lungput hi Pathian nih thluachuahnak a pek duhmi lungput a si. Cu bantuk kan tuah ruangah cun Pathian nih thlacham in a kan chia lai lo. Kan chungkhar kha thlacham in a kan chia lai lo. Bawipa nih kan herh tawk kha a kan pek thiam ko lai. Cucaah cun miphun kan dirkamhnak lungput hi thlau hna hlah usih. Israel miphun kan lawhnak te zong a si tiah ka ti cang kha. Cucaah Israel miphun hna sinin cawn awk a tlak hringhran tiah ka ruahmi kha kanmah miphun zong nih kan tuah cuahmah mi si i cu lungput cu thlau rih hna hlah usih. Dir dirpi peng rih hna usih. Pathian nih thluachuahnak a pek duhmi lungput phun a si ti te kha part 2 ah vun chim ka duhmi si. Voikhat sau tuk chim kha a sau tuk lai caah mah kha vial khan part 2 kha cu ka vun ngol lai. Ka lawm tuk Umon. Hmm. Kan i lawm taktak Siabik. Ah, Vaurawng ah hin bia hi kan ngai lengmang i bia ṭha ṭha he a tampi. Cu lakah cun bia ṭha lakah tuzan na bia hi keimah ka thinlung put ahcun bia ṭha kan timi lakah aa tel. Ngaih a nuam. Khi kan miphun caah theih a herh bakmi kan thinlung na kan suk ka ti. Hi vaurawng ah kan pale vialte kan miphun lakah bochanmi hna nih bia an kan ruah i bia ṭha ṭha. Cu lakah a ṭha khun pawl he an um i tuzan na biachimmi hi bia ṭha taktak ah ka chiah. A ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Siseh, update neimi kan um maw? Pu Van update na nei maw? Ka nei lo. Hmm? Zeilo biak ku te. Oh, voi kha ka van update la keimah nih. Ah. Pu Alexi van update mi kha Siangkhan khuami Hengvung sinin dollar 140 rak lut kan rak hmu ko timi te kha kan van chim duh kan i lawm tuk tinak ah zapei van beng hna usih law kan i lawm tuk mah vial si ko. Kan i lawm tuk. Biakku nih cun kha bantuk kha cu hawi dinh lio i rian ṭuanmi ti hawi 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 dinh lio zong ah rian a ṭuan pengmi a ti le a sunglawi khun taktak. Biakku nangmah seh biahal ding zong siseh comment na duhmi te zong siseh caan ka van in pek tuah lai. Ah, biahal ding pumawi ka van nei lem lo e. Hmm. Mi pawl kha ka hei ngeih ko le Israel hei ve hro ra hi ṭan ka sei hua ha lo ka sei un sa tuk lom lam le ka sei Kha zan zan ah pu va pual nih to ho holh kong a kan chim le na ṭang ngai kha o le atu kha na van sei un sa tuk ṭhan kha. Un sa timi cu Lai holh in ka thei ve ti lo hme cu. Ha. Te kha kha. Van nei lem lo pu mawi. Pu Van te caan lakar ah comment na duhmi um maw? Um lo. Vai ah van i din deuh ko seh law vai ah van kan ruah ṭhan ko seh. Mm. A dongh tiang te tu zan cu hong kan Na na lung ko seh. Na lung hmuih tuk ko ko ven keimah. Kei zong ka lung hmuih tuk. Hmm. Ṭha tuk hringhran. Asiahcun atu i atu lio i Israel le Hamas kong he pehtlai cun tuzan hi mipi update cu kan van tuah cu si le i a Israel le Hamas kong update kan tuah duhmi kha a nambat pakhatnak pakhatnak kha si loin hi raldohnak thawng raltuknak nih hin zei bantuk dah a chuahpi kho timi kha zoh kha si ko. Cucun hi raltuknak Israel miphun hna hi vawleicung miphun vialte nih a lamkip in an i zoh chihmi hna tuanbia nei an si tikah an thinlung put tuzan ah Sia Bik nih a van kan chimhmi i cawn awk le an thinlung put vialte kha Sia Bik nih khan kan nei a van ti le zeimawzat cu kan nei ko nain kan tluk hna ma tluk hna lo ti tu kha cu ruah kha a han hau rihmi kha a si. Kan i dang deuh maw? Nei cu kan nei ve ko nain tuzaan i bia ngaitu pumpak cio nih khan kan thinlung put kha van i check hna usih law sermon phun i kan kal a si ahcun van i check hna usih law thinlung put kha kan nei taktak maw? Tuzaan sia bik nih kan nei a timi lakah khan a nei lomi kan um sual maw ti zong kha van i check awk a ṭha ngai te ka tiah ka ruah le ka van i lunghmuih khunnak kha a si. I kan dothlennak kong he pehtlai in ṭuan ding hi a tam tuk. A lam kip in ṭuan cio kha a hau. Le pakhat te hi zawn ah siaherh i van chim ta ka duhmi cu mi zei paoh nih miphun dothlennak ca rian kan ṭuanmi hi a rak sunglawi dihmi kha si. Kan i theihthiam piak cio i thazaang kan i pek dih cio kha a rak hau. Nak cu a rak herh viar. Khat lei zong an herh le khat lei zong an herh le an nih zong an herh le kan nih zong kan herh le kan dihlak in khan rak i ṭanpi kha kan hau. Rak i bawmh cio kha kan hau. Le tlawmpal te hi zawn ah kan miphun dihlak in kan hon ṭan tikah a ṭha tuk nain pakhat te kanmah ṭuan ciomi lawng le kanmah lawng kha a ṭuanmi ah kan i ruat tawn. A biapi khun ah kan i ruat tawn. Cun miphun daw bik hna kan i ruat tawn. Midang kha upatnak va pek loin khan kanmah lawng hi a ṭuan bik tiah kan ruat hna seh tiah upatnak pek hna kan duh cio. Le khati bantuk te a si tikah khin midang rianṭuannak zeirel piak lo kha atu kan miphun lakah cu kan raichia bak a si. Le a biapi ngaingaimi cu a biapi cemmi thil cu a si lo nain a biapi tak vemi cu midang rianṭuannak cio kha thazaang pek thiam kha a biapi taktak. Atu tu cu kan kal ning zoh tikah hin midang rianṭuannak paoh kha sawi, kanmah rianṭuannak paoh kha pakhatnak ah chiah i kan si bik timi thinlung, kan ṭuan bik timi thinlung kha kan nei hna i rianṭuantu paohpaoh hi kan i chawnbia kho lo. A group tete in kan um dih. Biaknak lei kan pa lei kan timi hna zong an si ve thotho. Kan chambau taktak. Vawlei lei in kan i bochanmi hna, kan mifim, kan mithiammi hna zong cu ṭhiamṭhiam. A kan nih te pawl santlai lo pawl tu kha cu chim awk va um lo. Kan khuaruahnak zong nih a phan lomi thil a tampi. Kan thiamnak le kan theihnak nih a tlinh lomi thil a tampi tikah khan asinain kan miphun lakah kan bochanmi hna, kan mifimfim, kan mithiamthiam, doctor kan i neihmi hna, PhD kan i neihmi hna maw, degree sangsang cathiamthiam kan timi hna an lung aa khat kho lo, rian ṭuan ṭi kho lo. Rianṭuannak kip ah an i do le biaknak bu zong kan i do, vawlei lei zong kan i do. Le rian i cuh khi cu a ṭha tuk nain kan i cuh ning kha dik ti lo. A dik ti lo le atu lio ah kan hon ṭang tuk kan ti nain thachiatnak te hna a hon chuahnak tete a ummi tete zong hi rianṭuantu le rianṭuantu le khatlei le khatlei kha kan i rem hna lo. He kan i do hna i khati khan kan um tikah khan kha zawn te hi zawn te hi kan ṭan ko bu ah kan ṭan aa rual lo tikah kanmah lawng kha rianṭuan bik kan i hmuh tikah midang rianṭuannak kan hmuh thiam lo tikah thazaang dernak ah tampi a hon chuah ve mi kan hon chuahpi cio mi kanmah cio zong kan si ko lai mu. Kanmah vaurawng zong hi kan si kho cu. Kanmah vaurawng hi biapi bik ah kan i ruah i midang tete rianṭuannak kha zei ah kan rel hna lo ahcun cu ṭhiamṭhiam. CBC USA kan pa le bik kan ti hna le anmah lawng khi rianṭuan kho bik le pa bik ah dirhmun kan chiah ko hna nain an si reng ko nain anmah rianṭuannak pi lawng khi khi an ti ahcun midang rianṭuannak zei an rel lo ahcun midang ca thachiatnak thotho. Khat ti bantuk khan kan si dih. A bu tete a pengtlang tete kan dirmi zong siseh, a ho cio paoh kan si zong a CNF CNA dirhmun zong va si usih law chim duhmi cu rian kan ṭuanmi cio hi kan i theihthiam piak cio i kan i bawmhchanh cio tu kha a biapi ngaingai i kan hon ṭan tuk ve ko nain kan ṭan tukmi hi fak tuk in midang an ṭannak kan philhpiak tawnmi hna te hi kan derthawmnak te cuzan cu kan derthawmnak pakhat te ka hon langhter duh ve cu zawn te cu mu van i din na van i din pah ah khan siseh la siseh kan sawm ṭhan ko lai le na bia ngai ṭhan ko usih aw ti zong cu van ding pah lo kha sia bik nangmah caan si rih seh. A ngah ko ti. Umoi si ahcun ka lawm tuk i part 3 hi a tlangkawmnak caah ka ka ruah deuh i a hramthawk ah khan cun mah kha atu nai ka vun chimmi zawn khan a tlang ka kawm te lai i mah hlan deuh ta kha part 1 lei kha sau deuh in ka chim te lai ka rak ti nain mah hi tu hi a tlangkawmnak ah hin ṭha deuh ko lai tiah ka ruah i zahan zan kha theology thok ah khan Bible nih ralkap asiloah raltuknak kong hi zeitindah a chim? Bible nih thazaang a pe maw pe lo timi kha chim ding in kai timhtuahmi si theology thok ah khan. Asinain emergency kan nei i zan zan kha theology thok kha ka tuah kho lo, kan tuah kho lo. Mah ruangah khan mah kha zan zan i kan tuah dingmi theology thok i tulio kan miphun nih kan herh cemmi pakhat lakah ai tel ko rua tiah ka ruah caah makhate khan a tlang kawm kha ka duh. Cucaah cun mah part 3 hi atu ah Israel ram lei nih ra an tuk cuahmah mi le ra an tuk tikah an dirhmun, an miphun vennak ca an ngeihmi lungphun lungput kha kan chim cang i makha lungput he ai pehtlai in khan atutan i kannih kan miphun kan ram zong nih raltu bal lomi nih biatak tein ral kan vun tuk cangmi hi Khrihfa ram kan si. Kannih Chin miphun cu zumtu Khrihfa kan si i Khrihfa mi hna nih ral tuk hi ṭha la lo, lai nawn hna si maw ti bantuk a phunphun in a ṭih i cun ral tuk lo ding ti lei kap i mi tha chiatnak rumro Bible nih duh lo ti phun lei a chimmi hi kanmah Chin miphun pastor hna lak zongah kan tam ngai cu. Ramkhel lei phunphai dir hrim kha a duh lomi an tam tuk. Hmun pakhat le bang ahcun mah raltuknak i hliamtuarmi pawl zohkhenhnak program neih kan neihnak ah pastor tampi kha ṭuanvo kan pek ve hna i kan sawm ve hna i thazaang nan pek hna lai, Pathian bia zong nan chimh hna lai i thla zong nan cam piak hna lai, pastor nih biatak tein nan kan dirkamh lai tiah kan ti hna i keimah zong cu pastor ka si ko na tein kei hi pastor kha kaa hruhpi lo ka ti lai cu, pastor kha kaa tlaihter lo i a za a longmi pastor ka ti lai, a zalenmi pastor ka si kei hi. Ka khi miphun caah hi cu a herh ko ka timi paohpaoh pastor ka sinak nih pakhat hmanh a ka dawn lo, ka tuah thluahmah ko. Aho hmanh kai tlaihter hna lo. Kha bantuk pastor kha kei kha cu ka si tikah kei kha pastor ka si ve ko natin khi pastor ti ka vun ti tikah khan ma kha keimah kong si midang kong kha ka vun chim duh ruangah khan si nan van theihthiam lai. Mah ahcun an kan timi cu kan Khrihfabu nih an duh lo ti si. Kan Khrihfabu nih an duh lo. Mah bantuk rian ṭuan hi an duh lo ti si. Zei ruang dah nan Khrihfabu nih cun an duh lo kan ti hna tikah a ramkhel phunphai mah bantuk i Pathian lei he ai pehtlai lomi ṭuan hi cu a ṭha lo an ti. Bible nih a duh lo an ti ti si. Ah, cu ya kut nei lomi, ke a ngei lomi, a mit rawkmi, miphun ca rianṭuannak ah pum tlamtling loin ummi hna pawl zohkhenh zong kha nan duh lo ti ka ti hna i aw kan duh lo, an a ngah lo an ti ti si. Ah, a si ahcun nannih nan Khrihfabu pawl hi vancung nan phanh tikah maw, vanram nan phanh tikah maw Pathian rian hi nan ṭuan ti ne lai tiah ka ti hna i vancung ah cun Pathian rian ṭuan hau ti lo. Pathian rian ṭuannak hmun cu vawlei ah a si. Cun Pathian hi a rian kan ṭuan piak lai kan ti tikah Pathian cu khui a rian ṭuan piak usih kan ti tikah khi hlanlio Abraham te hna nih raithawinak an tuah i Jerusalem temple te hna i tlangbawi hna nih raithawinak an tuah lio i Pathian ai langh bantuk in khan ai lang ti lo cu tuchan ah cun a rian va ṭuan piak awk zong khi a um lo cu, amah cu a um lo cu, hi tiah va pek i a kut va tlaih awk zong khi um lo. Mary te hna Jesuh Khrih lamkaltu hna pawl chan lio i Jesuh Khrih chiti hna in a ke an rak ṭawl, zihmui hna in a ke an rak thuh bantukin khan Jesuh Khrih a ke thuh awk zong kha um ti lo, zihmui toih awk zong kha um ti lo. Cucaah cun atu ahcun Pathian rian kan ṭuan kan ti tikah hin amah Pathian pi khi direct in va pek si loin Pathian sin i harnak an tonmi Bawipa rak kan bawm ko tiah sivang in lungrawk in beidong in Pathian sinah bawmhnak hal i thla cammi mi harsa pawl, beidong pawl, vansang hna pawl dirkamh le an sinah ṭhut dir i an herhmi kan ti khawh tawk tuahpiak thazaang pek ka dawh Pathian rian ṭuan cu si ko cang cu mu. A dang um lo cu. Cun khamhnak co rih lomi hna pawl nih khamhnak an co khawh nak kha rian ṭuan ti pawl kha si le. Cucaah cun kan Pathian rian ṭuan ning hmuh ning hi ai lo rua lo ti hi ka ruat ngai te i cucaah cun uh, ral tuk kai ti bantuk te hna pawl ralkap ṭuan ti hna pawl hi Pathian rian ṭuan hna a si kho ve maw Pathian nih a duhmi a si maw sual rumro cu maw an si ko ti kha uh, a donghnak i langhter kai timhmi cu si i part 3 i langhter kai timhmi cu si i Bible lei kha tam deuh in ka chim lai natin a sau tuk kro sualnak kha lo rang deuh tein uh, kal ti kho kai zom lai. Kan Bible nih ralkap taktak a timi hi zeidah si ti kha pakhatnak ah ka chim lai i Genesis a ngan 14 kan rel tikah ralkap taktak tiah kan Bible nih a timi kha kan hmuh i cu zei bantuk dah an si tiah cun ralkap taktak timi cu a pakhatnak ah ral taktak a kapmi an si. Ral taktak a kapmi an si, ral lo a kapmi an si lo mu. Ral lo kap an si lo. Ral taktak a kapmi kha kan Bible nih ralkap ralkap taktak a timi pakhatnak si. A pahnihnak ah ralkap taktak timi cu mi zei bantuk dah an si tiah cun uh, sualnak ngei lomi pawl misual ralhrang nih hrawh fir ram an timh hna lio i a vengtu defend defending the on the innocent kan ti i defending the innocent people sualnak nei lomi hna pawl vengtu khakha ralkap taktak i a rian a sinak kha Genesis a ngan 14 ah khan kan hmuh khawhmi si. Abraham hi taktak ahcun ralkap bawi a rak si cu kan thei kan thei men la lo mi. Abraham hi thlarau pa lawng si lo ralkap bawi si. Mah lio chan ah hin ral an rak tam tuk caah ralkap hi pumpak in rak i ngeih si i Abraham zong nih hin ralkap tampi a rak ngeih ve hna. Cu ralkap tampi a ngeihmi hna chungah cun Genesis a ngan 14 chungah hin ralkap 318 a hman hna i sualnak zeihmanh a ngei lo bu i ral nih an tlaihmi, an firmi, damiah an tlaihmi Lot kha a rak chanhchuahnak kha kan hmuh khawhmi kha si. Cucaah cun mah Genesis a ngan 14 nih a kan cawnpiakmi ralkap taktak i dirhmun cu ralkap taktak cu a ral a kaptu si lai, a ral a kaptu si lai cun ralkap taktak cu sualnak ngei lomi hna pawl vengtu dirkamtu an si lai ti kha khaka ah khan hun langhter ka duhmi si. Cun Israel mi hna nih hin Saul siangpahrang pa chan tiang kha ralkap an nei lo. Ralkap taktak an nei lo. Permanent ralkap ti lai cu. Permanent ralkap atu CNA te hna bantuk i permanent ralkap kha an nei lo. Mah hlan paohpaoh kha cu Israel mi hna pawl hi atu i temporary ralkap kan timi CDF te hna bantuk i local defense force pawl kha biaceihtu timi judges pawl nih khan an rak hruai hna i mah kha pawl hruainak tangah khan ram an rak veng. Mah kha permanent ralkap si loin an ram nih an hun tonmi ral kha local anmah le an zawn cio in khan biaceihtu pawl nih an hruai hna i an rak ven tawn hna. Cu biaceihtu timi chungah cun atu i Samson te hna pawl, Gideon te hna pawl kha an i tel i anih kha permanent ralkap an si lo. Permanent ralkap si loin local defense force pawl mah kiangkap i ummi ral vengtu hun sermi pawl hruaitu kha an rak si. Khakha permanent ralkap si loin temporary i local defense force pawl kha an rak si. Asinain Saul siangpahrang pa chan in khan cun permanent ralkap kha Israel nih an hun dirh ve. Mah permanent ralkap Saul siangpahrang pa nih a dirhmi cu David nih a pehzulh, Solomon nih a pehzulh i cun Solomon a hun changtu Judah miphun siangpahrang dihlak te nih khakha an hun pehzulh thluahmah, an hun pehzulh thluahmah permanent ralkap an nei i ral taktak an do. An ral taktak khawh timtu taktak kha an do i sualnak zeihmanh ngei lomi an mipi kha ralhrang hna kut in an rawhral sualnak hnga lo an rak ven hna. Cucu Israel ralkap taktak i an rian a si. I vanchiatnak ah BC 586 ah hin Nebuchadnezzar siangpahrang pa hruaimi ralkap pawl nih Israel Judah ralkap cu an rak hrawh hna i kha caan thawk in khan Israel ralkap nih Israel miphun nih ralkap an nei kho ti lo. Ralkap an nei kho ti lo i an rawk thai ka cu an rawk thai i atu chanthar ah Israel pennak an hun dirh ṭhan hnu AD 1988 hnu lawng ah khan ralkap an hun nei kho ṭhan. Cucaah cun Israel miphun i ralkap an neih khawh lonak hi Babylon chan in khan Nebuchadnezzar pa nih a hrawh hna thawk in khan si i khi an ngei kho peng ti lo i naite AD 1948 lawng ah khan an hun nei kho ṭhan. Khakha Pathian thimmi miphun, keimah miphun an si lai, keimah tlangbawi nan si lai tiah Pathian nih amah tlangbawi ca i thimmi miphun hna nih khan ralkap taktak an rak ngeih i annih an ralkap cu ral lawng an kap maw ral ral bak kapmi an si. Cun sualnak ngei lo lomi an mipi kha ralhrang hna nih an hrawh sual hna nak hnga lo vengtu ralkap an rak si ti kha a dot hnihnak ah vun langhter ka duhmi si. Biakam thar ah hin John the Baptist chan in khan khe Jesuh chan in Paul in a dang lamkaltu vialte hna chan tiang an rianṭuannak kan zoh tikah ralkap zeitik hmanh ah an soisel bal lo. Ralkap an duh lonak an chim bal lo. I a mak tukmi cu John the Baptist kha uh, tipil a pek thluahmah hna lio, sual ngaichihnak kong a cawnpiak thluahmah hna lio ah khan voikhat cu uh, ralkap a sinah an rak ra. Mah lio i ralkap timi kha Israel ralkap an neih lo caah Rom ralkap an si ti kha philh lo ding si lai. Mah lio ah khan Israel miphun nih ralkap anmah tein an nei lo. Rom ralkap kha an si. Rom ralkap pawl zumlotu ralkap an si cu mu. Asinain makha pawl kha a sinah an rak ra i Luka thawngṭha dal thum cang 14 nak ah khan zeidah kan nih hi kan tuah ve lai, kan nih hi ralkap kan si i zeidah kan tuah ve lai tiah an ti i khi mah ralkap pawl nih khan nan ralkap hi ngol u, a sual a ṭha lomi si tiah a kan ti rua lai tiah an ruah. Asinatein John the Baptist nih khan nan ralkap rian ṭuan hi ngol u a ti hna lo. A timi hna cu ralkap nan ṭuannak ah khan a ti. Midang kha an phaisa hramhram loin chut hna hlah u, fir piak hna hlah u, damiah tlaih hna hlah u ti khi si cu mu. Cun midang kha ningcang loin khan sual va puh hna hlah u. An sual lomi pi kha khi excuse bantuk in sualnak kha puh riangmang i an nunnak va lak va thah ai ti bantuk phun kha nan hmang lai lo. A ti cun a pathumnak ah timi cu nanmah nan lahkhah tein khan nan i cawm lai, damiah tipung ṭaihnak ah nan hriamnam kha nan hmang lai lo ee tiah John the Baptist nih khan a rak ti hna i ralkap nan ṭuan ti lai lo ti hna lo, ralkap kha a ṭha lo ti hna lo natein Biakam Hlun chan i tuah ka vun langhter cangmi ralkap taktak i a ṭuan dingmi le a sining kha nan tuah lai tiah John the Baptist tawng nih khan a ti ve hna. Cun Matthai a ngan pariat a hme panga in tanglei ah khan Rom ralkap ṭhiamṭhiam cu Jesuh Khrih sinah khan a rak ra i Jesuh Khrih nih a zumhnak ruangah khan a rak thangṭhat ngaingai. Na ralkap rian hi ngol a ti lo. Na ralkap rian hi rian ṭhalo a si a ti lo. A rak fak ngaingai. Uh, cun Paul chan zongah khan Paul chan zongah khan Filipi a ngan pahnih a me 25 kan zoh ahcun ralkap hi Khrihfa mi nunzia he a tahchunh. Ralkap bantukin kannih zong hi Khrih ralkap ṭha kan si ve awk a si tiah vawlei ralkap kha Khrih ralkap ṭha sinak he tahchunh in a rak chimnak kha kan hmuh. Efesa a ngan paruk zongah khin a mak tukmi cu Khrihfa mi hna nih ralkap bantukin Khrih ca i rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah khan taksa ralkap kha Paul nih khan tahchunhnak ah a lak i kha lio i ralkap nih an hmanmi vainam te hna, ṭangphaw ṭangbenh te hna pawl kha Khrihfa mi hna pawl i thlarau raltuknak Khrihfa thlarau ralkap kan sinak tahchunhnak ding caah a rak hman. Cucaah cun Paul zong nih hin ralkap ṭuan kha a hua bak lo i cun ralkap rian dingfel te le ral taktak kapmi hna pawl an rian an sining an dirhmun kha a upat a ṭihzah i thlarau mi hna zong nih khakha thinlung ah chiah chih in thlarau ra kan tuk ve ding tiang in kan tahchunhnak ca zongah a rak hmanmi si. Cucaah cun Bible nih a chim ning kha hitihin vun kawm khawh a si tiah ka ruah i bikam hlun chan in bikam thar chan tiang kha ralkap taktak a simi ral lawng a kap i sualnak ngei lomi pi a vengtu ralkap taktak kha cu ṭihzah an si peng, upat an si peng. Jesuh Khrih zong nih a ṭihzah hna i a upat peng hna. Nunnak pek bak in ral taktak dotu, ral taktak kaptu minung hi cu kan Bible nih hin a upat a ṭihzah hna nak hi fiang tein a langhter ti kha dotkhatnak ah vun chim ka duh i cun Joshua a ngan panga kan zoh ahcun Pathian nih keimah zong hi ralkap bawi ka si e tiah a ti i commander in chief ka si tiah Pathian nih amah le mah kha ralbawi a sinak kha a chim ve. Cucaah cun atu ka vun chimmi Bible nih ralkap ralkap taktak a sining a chimmi kha hitin a tlang ka vun kawm lai i ralkap cu Bible nih a chim ning tein Bible nih a ṭihzah i a upatmi ralkap cu ral taktak a kapmi si lai. A pahnihnak ah cu ralkap cu sualnak ngei lomi mipi vengtu si lai. Genesis 14 ah kan hmuh khomi ka mu. Cun ralkap cu mipi sinah ṭihnung le puarhrang in an um lai lo i anmah le an lahkhah te leng in ahohmanh kha damiah va ṭaih an hmang lai lo. Hramhram in phaisa va chuh a hmang a hmang lomi an si lai ti kha Luka a ngan pathum ah kan hmuh i cun panganak ah ralkap ralkap cu ti Pathian he tahchunh awk tlak in ṭihzah awk le upat awk tlak tein a nung zungzalmi an si lai ti kha Joshua a ngan panga i kan hmuh khawhmi si. Kha vialte kha kan Bible nih ralkap a chim ning a si. A si ahcun cu tahfung te cu i lak u si law cu ralkap taktak tahfung te cu i lak u si law kan ram ralkap vun tah ve tuah u si. Min Aung Hlaing vun tah tuah u si. Min Aung Hlaing vun tah tuah u si law Min Aung Hlaing hi atu ah ralkap taktak tahfung panga in khan vun tah u law ralkap taktak a si maw timi khan nan theih ko lai. A fiang bak. A fiang bak. Mipi sualnak ngei lomi veng maw? Veng hlah. Ral taktak kap maw? Kap hlah. Ral lo kap tiah an min zong an sak an sak pah hna ka maw? Cun anmah lahkhah te an za maw ticun za hlah. An kan fir, an kan bauh, an kan an kan khang, an kan thah. Cucaah cun Bible tahfung ning tein Min Aung Hlaing le a ralkap pawl hi cu ralkap taktak an si lo. Ralkap taktak an si lo ti kha ralkap taktak si loin hriamnam ai tlaih i Abraham tupa Lot a rak damiah a rak tlaihtu hna bantuk kha an si. Damiah an si, tipung an si. Pakhat man ralkap taktak an si lo ti kha a pakhatnak ah hun langhter ka duhmi si. Misual phu sawsawh an si. Asi ahcun cu ralkap tahfung in cun Min Aung Hlaing le a ralkap pawl hi maw ralkap taktak a si deuh asiloah kanmah ralkap pawl hi dah ralkap taktak si deuh ti kha vun cuai thlai hna usih law fiang tein el len awk pakhat hmanh um loin Min Aung Hlaing cu ralkap a si lo i hriamnam ai tlaihmi misual phu sawsawh an si i kanmah mipi ralkap pawl hi ralkap taktak ral taktak a kapmi le sualnak ngei lomi mipi a kan vengtu taktak cu an si ti kha a dot hnihnak ah fiang tein hun langhter ka duhmi si. A si ahcun a si ahcun kha ralkap taktak a simi mipi a veng i ral taktak a kapmi ralkap taktak dirkamh le ṭihzah upat kha thil hmaan a si. Thil hmaanmi dirkamh a si. Cun Bible nih a kan duhpiakmi zong a si fawn ti kha fiang tein tuzan ah hin langhter ka duhmi a si. Khi mak kha bantuk pawl va dirkamh kha sual a si lo. Khi vawlei rian zong a si lo. Pathian nih a duhmi miphun rianṭuan a si ti kha Bible cherhchan in fiang tein langhter ka duhmi si i keimah nih ka zumh lawng si loin atu ah hin Umawi nih a hramthawk ah a chim cang kha keimah zong pastor zong ka si Pathian rianṭuanmi zong ka si asinatein a hmaanmi ralkap ralkap taktak kanmah kan mipi ralkap pawl dirkamh hi thil dik Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha fiang tein ka hngalh caah ka zumh caah Keimah zong atu ah hin ralkap pawl hliamtuarmi zohkhenhnak dingah volunteer in he tiah Vaurawng Central ah rian ka ṭuan ve he tiah ka zohkhenh ve hna. A caan ahcun hmunkhuar hna ka phiak. Uh, kan ralkap pawl kan hnulei kan hnulei kha hmun hmun ka phiah caan he tampi nain uh, kan hnulei nai cem ah khan kan ralkap phu pawl an rak phan i mah lio ah khan uh, inn kan vun on i inn kha tlawmpal a thur pa kha keimah nih ka vun phiah ta lai ka ti ka vun phiah i ralkap a vun zultu hna pawl nih khan ah siapa nangmah nih hmun phur phiah cu si kho lai lo kanmah nih kan phiah lai an ti ai si lo ka phiah hau zei ruangah tiah cun kan ralkap nan si kan ralkap nan si i nan ralkap sinak dirhmun in kan ṭihzah hna nak le kan upat hna nak langhternak caah ka phiah ve hrim lai. Khrihfabu biakinn ah cun nan ka upat men lai, kei kha pastor ka si ve caah Khrihfabu biakinn ah cun nan ka upat men lai, asinatein ralkap zohkhenhnak inn ah cun nanmah tang ka si, nanmah kut tang ka si. Kan upat hna nak le kan ṭihzah hna nak langhternak ah ka phiahmi si ka ti. Ka phiah. An ingta hna ka ṭawl, an toilet hna ka ṭawl, an puan hna ka bil piak hna. Kha bantuk tete kha ka tuah zuam maw ti cun zuam hna. Vaurawng nih lah kha an kan pe maw ti cun pe hlah. Atu tiang hi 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 vaurawng nih an theih ko lai hi. Na lakphak ti dinnak ah tin zakhat a kan pek zong na ka theih bal lo a kan pe a kan pe bal lo zakhat zong a kan pe bal lo vaurawng sin in zakhat zong ka hmu bal rih lo tu tiang ah hin mu. A caan ah cun ti keimah nih datsi kai ṭhe i ka don hna, mizaw hi ka thlah hna, chaklei chaklei inn in thlanglei inn tiang keimah motor in ka chiah hna, ka don hna. Zarhpi zingka ah hin voi hnih voi thum dawh kai chawh chaw keimah motor keimah datsi lakha pakhat hmanh pek loin hei te thi dering thawngtha ka chimh hna, khamhnak thawngtha ka chimh peng hna. Zarhpini fate ka pumhpi hna. Kha kha vialte kha zei ruang ah dah ka tuah ti ahcun a hmaanmi thil kan ralkap hna dirkamhnak a si. A hmaanmi ralkap dirkamh hi thluachuah a si cu. A hmaanmi ralkap dirkamhtu si hi thluachuah a si ti hi atu zan ah hin pemh hna usih ti hi ka duhmi si. Atu ah hin atu kan mipi ralkap kan timi pawl hi kanmah Chin mipi, kanmah Kawlram mipi duh loin maw anmah duh in talai chai in tipung bantukin a dir sawhmi an si lo cu. Ralkap taktak ram mipi dihlak te le kan miphun kanmah Chin miphun in kan chim ahcun kan miphun dihlak hnatlak tein dawh ralkap an dir cu tuah hin. Cucaah cun kan ralkap pawl hi damiah an si lo, tipung zong an si lo i ralkap miphun ralkap taktak ah dirmi an si. A hmaanmi ralkap an si fawn i mah bantuk dirkamh hi a hmaanmi rian a si. A hmaanmi rian a si ti kha chim ka duh i kan hnulei hrawng kha Bible lei cawngmi doctor cheukhat nih, pastor cheukhat nih ralkap lei na dirkamhmi le dothlennak na dirkamh lengmangmi hi a hmaan lo tiah a vun kan ti lengmangmi an um i debate zong kha a vun kan sawm lengmang. Nan duh ahcun kan kan i debate la ti bantuk khan an vun ka ti lengmang i tuzan ka chimmi he pehtlai in debate nan duh ah khan cun nan kan debate te hau ko lai. Tuzan ka cu debate caan si lo caah keimah nih khan zalong tein ka chim ko i cucaah cun a hmaanmi a si ti kha keimah nih Bible ka hmuh ning te si i hi hna pawl dirkamh hi sual ah ruat hna hlah usih, ṭih zong ṭih hna fawn hlah usih law ralṭha tein dirkamh hna usih, a hmaanmi a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Cun a donghnak ah cu kan dirkamhnak ahcun Bible nih ralkap taktak sining a chim cang bantuk in hi ralkap dirkamhnak le ralkap taktak rian ah hin dinfelnak hi a biapi, dinfelnak hi ai telmi a si kha kha te kha Bible nih a chim chihmi si caah mah kha te khan tlang ka kawm lai. Ralkap rianṭuantu hna zong nih hi hramhram in sualnak ngei lomi hna pawl damiah va ṭaih le tipung va ṭuan kha Bible nih a duh bak lo kha ka langhter cang bantukin dingfel te le teidor tein an ṭuan a haumi rian a sinak ka langhter cang bantukin ralkap lawng si loin dothlennak ah a lam kip in ai telmi fan kawltu fan kawltu vialte, meithal caw dingah ṭuanvo pekmi vialte, mizaw zohkhenh dingah ralkap hliamtuarmi hna zohkhenh dingah ṭuanvo pek pekmi vialte kha dothlennak i a lam kip in a ṭengnge tete ah ai telmi dihlak te nih hin dinfelnak in kan ṭuan a hau ti kha langhter ka duh. Dinfelnak in kan ṭuan hrimhrim a hau. Dinfelnak ai tel lomi ralkap cu sau a kal kho lo. Sau a kal kho lomi ralkap cu an sung zungzal. Khakha Israel mi hna tuanbia in fiang tein kan hmuh khawhmi si. Dingfel tein an mipi nih ri an siangpahrang an ralkap hna nih rian an ṭuan chung paohpaoh cu ra an tei peng. Asinain hrokhrol hram an i thok ah hin an tla peng, an tla peng. A hleice tein kannih ralkap le bang cu ai thok ka te kan si i miphun ralkap ṭuan ai thok ka te kan si i dinfelnak he kan ṭuan lo ahcun kan dihlak tein dinfelnak he kan ṭuan lo ahcun hi kan ralkap hi ral a tei hlan ah a rawk lai. Cucaah cun dinfelnak he khan ralkap vialte, ralkap bawi vialte le ralkap a si lomi lenglei i sporting tuahtu vialte, ṭeng ngei vialte, dothlennak ṭeng ngei vialte hna zong nih hin dinfelnak in kan ṭuan a hau timi kha langhter ka duhmi si. Uh, dothlennak ding ca i pekmi phaisa hi thisen phaisa si. Zei ruangah tiah cun an thisen an nunnak he bak ra an tu i an nunnak pek bak i rianṭuanmi hna caah thawhmi si. Thisen si, thisen phaisa si. Cu thisen phaisa hmang in nangmah le na chungkhar rum kha duh hlah, duh cu chim hlah, a ṭih in ṭih ṭih usih ti kha chim ka duhmi si. Thisen phaisa hi kan chungkhar rumnak caah kan hman kan hman sual a si ahcun kan chungkhar kan tefa caah chiatsarhnak si. Chiatsarhnak si cucu ṭih a nung taktakmi si. Nan nan pasal le nih nu pawl zong kha nan pasal le nih uh, zeimaw dothlennak ca i phaisa kengtu maw an si i zeimaw phun in hrokhrol fir in uh, dothlennak phaisa thisen phaisa kha nan chungkhar caah hman lak an timh sual ahcun duh hlah u, duh hlah u, ṭih u. Kei cu ka ngamh lo, tuah bak hlah. Ka fale caah chiatserhnak sala rak ti hna u. Nu pawl zong uh, zeimaw nan pasal le nih khan in ti ve hna u sih. Nupi le va hrokhrol fir ah i lungrual hi ti a nung taktakmi si. Kan Bible zong ah khan Ananias le Sapphira timi kha hrokhrol le fir ah khan an lung an rak i rual sual ciammam i direct in Pathian nih a rak thah hna kha. Atu chan ahcun direct in cun an kan that men lai lo. Asinain duhsah duhsah tein Pathian nih a kan thah lai. Duhsah duhsah tein a kan thah lai. Na fanu na fapa thluachuah hmuh lonak, na fanu na fapa sualnak hna in khan dawkaw Pathian nih kha vialte kha kan cungah a tlunter ṭhan ko lai cu. Cucaah cun thisen phaisa in mah le innchungkhar kha rumter hi ṭih a nung taktak mi si caah ṭih hna usih law rianṭuantu vialte nih dingfel te he ṭuan hna usih ti kha hika ah hin biatak tein hun langhter ka duh i cu bantukin ralkap zong nih cun a kiangkap i zohkhenhtu le fankawltu le tawlreltu kan dihlak nih dinfelnak he kan ṭuan i kan kalpi a si ahcun saupi kan kal kho lai i ral zong hi kan tei ko lai timi kha biatlang kawmnak ah vun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Tuzan cu a ropui. Uh, Tuzaan hi a ngaitu mipi hi kan duh ning nakin uh, tuzaan cu ka chim ṭheo ka si. Tlawm zaan a si. Live thlahmi kha kan tam tuk tikah tuzaan ni na chimmi pawl hna hi cu kan miphun dihlak an van ngai kho sula thong thong in maw. Eh, asinain caan ṭha zong kan nei lengmang ko lai kan dam siah cun uh, chim zong na chim ṭhan te lai. Uh, Cuka zawn te ahcun Pu Mawi, Atu YouTube in kan thlah. YouTube ah Vaurawng Zun Thil timi YouTube ah khan rak kal u law YouTube in zoh khawh si. Cun Facebook page zong ah khan kan van upload ṭhan. Khakha pehzulh in van ngaih khawh peng a si ti kha ka van chim duh i atu ah Sia Bik nih van chim bantukin tuzaan ah American in Pu Heng Vung nih tangka a thawhmi dollar 150 a thotu pa kha A kal a ṭha lo i zarhkhat ah voithum peng ai ṭawlmi a si. American Ohio ah a ummi si. A dam lo buin kum 60 reng lo si cang. Cu bu te cun dothlennak ah hitihin thazaang a van chuah pengmi si. Ka chim voi hra. Cu bantuk hna nih an thawhmi cu maw tangka tawlreltu nih duhpaoh in kan sawksam ko hnga timi ka chim ṭheumi ka chim voi hra kha ka van nolh ṭhan. Sia Bik nih fiang tuk in na van kan langhpiak i kan i lawm tuk. Pu Mawi kai lawm e. Kan i lawm tuk. Tuzan kan caan hman kan suimilam caan a kal he a rang tukmi a lo. E, bia tampi na kan ruah i kan i lawm. Asiahcun biakku kan van sawm lai biakku nih arfi kan rel piak seh law a donghnak lei ah kan caan kan kalpi ko lai i arfi a rel dih in sia bik nangmah tu nih thla na kan cam piak lai i tuzan kan caan hman kan donghter lai. Hello, siseh, Pu Mawi ka lawm. Ah, tu arfi bor hi zan fatin te kan ṭhu peng le pel lo tein ah nan rak kan pek peng mi kan hmuh tikah hin kan thazaang ngai ngai a si le vei ah update tampi phaisa ngeihchiat chawva kan thawk lo zong ah arfi 100 200 80 99 ti bantuk te zeitik poah ah khan thazaang rak kan pe peng rak kan dir kam peng ko timi te kha ka van in nawl hna. A pakhatnak ah Mary Beth NM sin 11000, cun Salai Peng sin 6499, Chantin Hmung sinin 5555, Tuang Sin Za sin 1850, Rachel Sui sinin 1200, Tok Hnin Ceu sinin 800, TP Sui 600, cun MC Thang 50, MP Hluan 50, amah Niluai Sang 50, amah vial kha mithar a kan pe deuh mi an si le kan i lawm tuk tinak ah khan kan zapi ten kan zapei beng hna kan lunglawmhnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk thazaang zong ah nan kan pek cia mi kha rin lo tein a thar tein rak kan pe ṭhan u timi te kha ka van in sawm hna. Kai lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk arfi a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Asiahcun Sia Bik nangmah nih donghnak thla kan cam piak law caan kan donghter ko lai. Oh, asiahcun thla cam hna usih. Hallelujah sunparnak hi khatmi Pathian na sinah kan lawm tuk na min thang si ko seh. Tlingtlak lo zeihmanh a si lomi kannih na fale rual hna a ngan tukmi na kan pekmi miphun caah ṭuan khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Hi miphun hi sualnak lawngte a ruat i a duhmi ralhrang hna nih an hrawh sualnak hnga lo Bawipa nang nih ven khawhnak thazaang rak kan pe law kan miphun dihlak kan ṭuannak le kan kawl cionak zongah hin nang nih thlua rak kan chuah hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan miphun i a rawk a tlau i ralhrang nih duh paoh in ukmi miphun si loin a za a len i nangmah sunparnak ca i a nungmi miphun kan si khawh nakhnga Bawipa nang nih rak kan ven hram law hi bantuk miphun vennak ding ca i suingun chawva rak thawhtu vialte hna zong hi an ngeih ruangah si loin na kan pekmi miphun vennak ding ca i an tuahmi a si hi ka pa nang nih na hngalh bantuk in thluachuahnak zong pe ko hna, pek chin lengmang khawhnak zong nang nih pe chap rih ko hna ti an ca zaangfah in thla kan cam. Tuzan ah sunglawi tuk in program na kan hmanter ruang lawmhnak bia kan chim. Khamhtu Jesuh min thla ka cam Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. A rak kan zohtu mipi, mizapi, a rak kan zohtu mizapi. Bye bye yo. Bye bye. See you. Bye bye.